Чӑваш Енре коронавирус ан сарӑлтӑр тесе шӑпах халь ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Ҫапла палӑртрӗҫ Правительство ҫуртӗнчи паянхи ларура. Видеоконференци мелӗпе иртнӗ канашлӑва хула тата район администрацийӗсен пуҫлӑхӗсем те хутшӑнчӗҫ. Республикӑри лару-тӑрӑва талӑкӗпех тишкереҫҫӗ. Пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнчен пур тӑрӑхра та мобильлӗ ушкӑнсем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Вӗсем ытти регионтан тата чикӗ леш енчен канса килекенсене шута илеҫҫӗ. Хальлӗхе регион тулашӗнче е ют ҫӗршывра пулнӑ 1553 ҫынна палӑртнӑ. Вӗсен икӗ эрне ниҫта та тухмалла мар. Ҫакна пӑхӑнаҫҫӗ-и-ха? Йӗркене пӑсмаҫҫӗ-и? Мобильлӗ ушкӑнсем ҫакӑншӑн яваплӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта чикӗ леш енчен килнӗ 252 ҫынран 83-шӗн карантин вӑхӑчӗ пӗтнӗ. Кунти яваплӑ икӗ ушкӑн хальлӗхе 83 ҫынна йӗркене пӑхӑнмалла тесе хут тыттарнӑ. Пӗр ушкӑн кунне вӑтамран 20-30 киле ҫитет. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн Председателӗн ҫумӗ Алла Салаева эрне вӗҫӗччен пурин патне те ҫитме тӑрӑшмаллине хытарсах каларӗ. Канма ҫӳрекенсене тишкерме пуҫласан йывӑрлӑхсем те сиксе тухаҫҫӗ иккен. Нумайӑшӗ пропискӑра палӑртнӑ вырӑнта пурӑнмасть. Шӑмӑршӑ районӗнче 10 ҫынна шута илнӗ. Вӗсенчен иккӗшӗ самоизоляцире. Ыттисем ӑҫта? Шӑмӑршӑ район администрацийӗн пуҫлӑхӗн те ыйтӑва хуравламалла пулчӗ. Тӑваттӑшӗ ӑҫта пурӑннине палӑртнӑ. Хусан, Мускав, Шупашкар. Ыттисем ҫак хуласенче пулма пултараҫҫӗ иккен. Ку ҫирӗплӗхе ахальтен йӗркелеменнине палӑртрӗҫ ларура. Хамӑра хамӑр сыхласан, йӗркене пӑхӑнсан ҫеҫ усал чире парӑнтарма пулӗ.